Иван Яковлева тӗслӗх вырӑнне хурса хӑйсен пурнӑҫне вӗренӳ ӗҫне халалланӑ мухтавлӑ учитель чылай республикӑра. Вӗсенчен пӗри Красноармейски шкулӗнче кӗҫӗн классене вӗрентекен Галина Никифорова. Унпа тӗплӗнрех сюжетра паллаштаратпӑр. Трак шкулӗнче хальхи вӑхӑтра 372 ача вӗренет. Вӗсене пӗлӳ парас енӗпе 31 педагог тӑрӑшать. Чи сумлисенчен пӗри шӑпах Галина Никифорова. Вӑл шкул сукмакне такӑрлатма пуҫланӑранпа 36 ҫул ҫитнӗ кӑҫал. Ҫак хушӑра хӑй ӗҫлекен вӗренӳ учрежденийӗн ятне район, республика, ҫӗршыв шайне пӗрре мар ҫӗкленӗ. Ҫакӑ Галина Васильевна ӗҫӗнче ҫӗнӗ йышши меслетсене усӑ курнипе те ҫыхӑннӑ. Вӑл ачасене тӗрӗс воспитани парассипе хатӗрленӗ пилӗк программӑпа проект авторӗ. «Самый классный классный» конкурса пӗрре мар хутшӑннӑ. Кӑҫал ҫак ӑмӑртура район ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. 2013 ҫулта Пӗтӗм Раҫҫейри «Учитель здоровья России» конкурсӑн республикӑри тапхӑрӗнче мала тухнӑ, ҫӗршыв шайӗнче лауреат ятне илнӗ. Раҫҫей Президенчӗн премине тивӗҫнӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учительне ӗҫтешӗсем тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ. Сӑмах май каласассӑн, Галина Васильевна вӗрентнӗ классем пирӗн шкулта уйрӑмах хӑйсен пултарулӑхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Паянхи куна илсессӗн шкулта 3 кадет класӗ. Ҫак 3 кадет класӗнчен иккӗшӗ Галина Васильевнӑн вӗренекенӗсем. Кӗҫӗн класрах Галина Васильевна ачасене пултаруллӑ пулма, юрлама, ташлама тӑрӑшса вӗрентет. Ҫавӑнпа та паянхи 9-мӗш классем пирӗн чӑн-чӑн кадетсем пулса республика шайӗнче, район шайӗнче мероприятисене хутшӑнса хӑйсен тӑрӑшулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Вӗренекенсемшӗн те Галина Васильевна яланах пулӑшма хатӗр ырӑ юлташ, хисеплӗ учитель. Кӗҫӗн классенче мана Галина Васильевна вӗрентнӗ. Вӑл маншӑн вӑл чи юратнӑ вӗрентекен. Вӑл сӑпайлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен ҫын. Пирӗн класс вӑл тӑрӑшнипе нумай конкурссенче пӗрремӗш вырӑна тухатчӗ. Ҫумра хавхалану кӳрекен пысӑк опытлӑ вӗрентекенсем, тӑрӑшуллӑ ачасем, хастар ашшӗ-амӑшӗ пур чухне аталану ҫулӗпе утас та утас килет, тет Галина Никифорова. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Юрий Васильев.